British ki makhutagi manipur gi ning tamba fangna bhonabda thawaina pontha pi khraba athaw singmuning singmung nimit Patriot day gi thoram asi manipur gi mahum kya da pangthoknari mapung oba thoram Imphal gi Kangla B Degrinjit Park Hijam Yasam Park masung kono mamangi Thangal General gi khubamda Chief Minister N Biren amdi magi Council of Ministers singna lai shukatuna athaw singyam honda kai khumru utki Maduda state asing masuk na miyosing police amadi lengaki pok tongbo bisal kyana saru yakhi tharmadugu mari leinana Chief Minister N Biren na British ki makhuttagi manipur gi ningtama fangna bhon abda thawaina patha pikiba athaw sing adu wakhalon adu asigi mirol style haninga haina manipur miyamda paujal pirak le loinana manipur da khundamini riba singtam anigi apunbagi pangal adu utsi haina su Chief Minister N Biren na akhathana appeal torukle Leibak kita mungkin ketok kita ningkat tamna kita mungkin ketok kita tu bagi makoi ki lingjian makoi ki wakalon do, aku ingat sih ki mirol puna makta madu ki leheninge, madu ki wakal kaktu tu aku manipur da pun besertam sakat pengambani manipur da pun hingmang ambani, aduna makoi ki ketok keraba tu matau watau bisinggi wakalon adu ki lo iro ina tunggi mirol nasa laga manipur si amat tu ina koi leminari basing tam puna mak amat tu ina leira kan da koi ki unity koi ki strength adu uche haidana ai mayam da appeal tawningi madugu mari leinana naga pistok ki hojik orak iba phim angda commission hangbo wa hamgi pakhum pireduna Chief Minister N Biren hai naga pistok namaram oraga manipur kairoi thugai ba sungamloi miyamna pakhat pigano haina Chief Minister na phongdorok li loinana naga pistok asigi wariosin proktingai mamangda manipur miyamgi wa tagni haina union government na thajar pirakhiba adu thabuk na pangthorokni habi chap chaw thajabasu Chief Minister N Biren na phongdorokhi mamang da koi manipur civil society yauna ai samak salaga unarure madudai da before taking any conclusion waroi chenama porokting ai mamang da koi manipur gi miyam gi mochu tagani logni habasi yamna assurance lay aduna manipur gi miyam na karsu masidai da koi me painingai laite manipur kairoi manipur kaibu ngamoi thugai basu ngamoi koi punna laigani habun